Jey mba'éichapa pende pyhareve. Che réra Ana, che réra Joapy Díaz. Che ha'e temimbo'e irundyha pegua Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro pegua. Amoñe'ẽta mbo'esyry rehegua. Motenondehára Carlos Acosta. Mbo'eharakuéra oĩva ko mbo'ehaópe, mitãnguéra, mayma sy ha tuvakuéra. Vy'a ha mborayhúpe ñande aty ko mbo'ehaópe, ko ka'aru ñamomorãvo ñane mbo'ehao. Jaikuaaháicha heta ára ñane mbo'ehao rupi ohasa heta mitã ha mitãrusukuéra. Opa umi mba'ére heta ñande aty jaguerohorývo ñande aty porãite oñondivekuéra. Mitã okakuaa katu oñemoarandu vy'ápe ko mbo'ehaópe. Pehechápa che irũnguéra mba'éichapa ñande ra'y ha ñande rajykuéra oñamindu'u mba'ekuaa ko mbo'ehaópe. Motenondehára, mbo'ehára, temimbo'ekuéra, sy, túva ha mayma ñande atýva ko'ẽ ko'ẽre oñeha'ã mitã ha mitãrusu ko mbo'ehaópe ha upéicha opytáta ko mbo'ehao iñe'ãkuaamekuéra che aguyjevete. Aguyje maymavaitépe.